Bienvenidos sean al programa Salid, Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakipxanaya, munata radio ist'ukirinaka, khitinakatix siempre suyapxta aka programa radial, internet uksa tuqi, Face, YouTube uka tuqiwa mistaraktanxa. Ukhamaxa arumt'anipxsmaw Señor Jesucriston sutiparu, aka sábado willkta qhantatina. Y mayt'araktanwa disculpa, quizás niwa ancha horaru mistunktanti, awisasax utjarakiwa problemas técnicos aka radiona. Ukhamipana mä disculpa mayt'anipxaraksnax. Ukampisa, Diosan munasiñapatxa, mä kutimpiwa jumanakampitan munata jilanaka kullakanaka, kawkha chiqanakantix suyapxta, ist'apxta, siempre aka radio Tercer Éxodo, ukhamarak arumt'araktana, Perú, khaya Perú lugarana, ukasti Radio Red Huancané, jisa, Perú lugaranxa waljaninakaw ist'apxi. Más que todo, Huancané lugarana, Radio Red Huancané uksa tuqi, ukhamax taqi uka ist'irinakarus arumt'araktan aka alwatana, disculpa mayt'asinraki mä juk'a qhipt'antanwa uka causa, ¿no? Entonces, muntanwa aka alwatanxa, janira Diosna arunakaparu purkasinxa, alaxpacha suma awkiru yuspagart'aña, jupat siempre mayt'asiña, mä juk'a momento, porque jupawa jiwasaruxa jakan churistu, jupaw todavía permitistu mä alwampis jupan arunakap arsuñataki aka radiotpacha. Ukhamax wakisiwa alaxpach Diosaru jak'acht'asiña mä juk'a momento. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, mä sabadompis jumax permitista, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamaraki Radio Red Huancané uksa tuqi, qullan arunakama arsuñataki. Khitinakatix siempre suyapxi aka programa. Señor, jumax bendist'am taqi uka wawanakamaru. Khitinakatix ist'apxi, walja familianakaw ist'apxi diferente lugaranakana, más que todo aymar laxra parlt'asiri jilanaka kullakanaka. Aymar laxra parlt'iri jilanak kullakanakax taqi lugaranwa utjarakix, provincianakana aka departamento de La Paz. Ukhamarakiwa Santa Cruz, Oruro, Cochabamba, juk'amp lugaranakana. Ukhamarakiwa anqax markanakans utjaraki, Perú, Argentina, Chile, Brasil, uka lugaranakan utjarakixa. Aka Bolivia uraqita saririnaka, jupanakaxa aymar parlt'iripxarakiw. Señor Jesucristo, bendist'am taqi jupanakaru, jupanakas suyapxarakiw aka programa radial. Ukhamasti, Señor, yuspagarsnaw yanapt'itaya, nayax katuyasma jumar aka alwatana, qullan arunakam liyt'añataki, qullan arunakam arsuñataki, jumakiy aka lakaxs amuyuxs taqikuns usam, Ukwa Señor Jesucristo mayt'asma. Yuspagarsma, todavía jakañ churatamatha, salud churatamatha, aka hora qhana, Señor. Kuns luririktxa, Señor, sitix aka tiempo, aka medio utjchixa, nayatakix walak kusisiñawa, juman arunakama arsuñax yatiyañaxa, taqi khitinakatix suyapxi aka programa radial jupanakataki. Ukhamax Señor Jesucristo, permititay aka alwatanxa arunakam liyt'aña, arunakam arsuña. Yanapt'ita, Padre Santo, ukhamarak khitinakat irnaqapxi aka Radio Tercer Éxodo ukansa, jumax bendisma uka wawanakamaru. Ukhamaraki khaya Perú wankani, Radio Red wankani uka lugarans irnaqirinakaru bendisma, Señor Jesús. Ukham sasa mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, Señor. Ukhamäpan. Bien, ukhamaw Diosarux mayt'asiwaraktanxa, yuspagart'araktanxa todavía, jakañ churatapatha, salud churatapatha. Taqi kunasa Dios tuqit jutix, ukatwa wakisi Diosaru yuspagaraña. Bien, ukhamaxa, janira Diosan arunakapa liyt'askasaxa, muntanwa siempre arumt'aña, familia Marcial, familia Marcial, tanto esposapa, wawanakapa, taqiniru arumt'anx taqpach familia Marcial, khaya Masocros lugaran, jupanakax siemprepuniwa ist'apxirïtayna, suyapxarakiwa aka programa. Entonces, ukhamaxa, jilata Marcial, arumt'ansnaw jumaru, ukhamaraki esposamaru, wawanakamaru, jumanakax ist'asipkakim. Awist'apxarakimay mayni familianakaru, vecinonakaru, amigonakaru, taqi aymar laxra parlt'asiri uka lugaran utjchixaya. Jupanakarus jumanakax awist'apxam, de que aka radiotwa Diosan arunakapaxa, sapa sabadonaka parlataski, arsutaski, yatiyataski. Ukhamaxa wakisiwa, wakisiwa awist'aña. Ukhamax Dios bendispan. Jilata Marcial, Masocros lugaran mayampis, mayampis arumt'aniwaysna aka alwatan. Ukhamarakiwa, Wankani lugaranx arumt'araktanwa, Wankani Perú lugararu. Simón Wanka Yanki, kunjamakisktas jilata? Seguramente walikiskpachätawa, Diosay jumarux bendispan. Arumt'aniraksnaw jumarusa, ukhamaraki esposamaru, kullaka Rosa, wawanakamaru, taqiniru arumt'anipxsmaxa. Jilata Simón, Diosay bendispan ukhamaxa. Ukapachparakiwa, aka alwatanxa munaraktan arumt'aña. Oruro, Oruro lugararu muntanxa arumt'añxa. Machaca marka ukawjaru, ukawjanxa walja jilatanakaw Diosarux suyt'apxaraki. Mayninakax yatipxiwa aymara, qhichwa, castellano ukhama, kimsa laxranaka. Bueno, arumt'tanwa taqpacha uka jilanakaru, khaya Oruro Machaca marka uka lugarana, Diosan wawanakapax ist'apxaraki. Khititix sarantayaski jilata Edgar Poma. Kamisakasktas jilata? Jilata Edgar, jumaru arumt'ansmaxa aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Ch'amañcht'aniraksmawa, sarantaskakim, Diosan wawanakaparu, Diosan arunakapa, manq'ayasa sapa domingonaka. Jumax uksar aksaru sartaxa, waliki, waliki. Diosaw jumarux taqi ukanakatx bendicitam. Ukhamaxa, taqpach iglesiaruwa arumt'atanxa Oruro Machaca marka uksaru. Diosay ukhamaxa bendispaxa. Diosay bendispan. Jisa. Ukhamarakiwa, diferente lugaranakana, waki markansa ist'apxarakistu. Ukapachparaki Patarani, Patarani lugararu arumt'araktanwa qawqha hermanonakatix ist'apxi uka lugaranxa, ¿no? Aymar laxra parlt'asirinaka, jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa. Ukhamarakiwa Andamarca, uka lugaranakansa ist'apxarakistuwa. Viacha, Viacha uksa tuqinakan ist'istuxa. Jisa, Diosax bendispan. Diosax bendispan taqi uka jilanakaru, kullakanakaru, khitinakatix suyapxi uka lugaranakana. Juk'ampi lugaranakanxay aymar parlt'asirinakax utjchixa aka departamento de La Paz, taqi jupanakaru arumt'awaytanxa. Ukhamaxa, Dios bendispan istanwa aka alwatana. Bien, jichhaxa, Diosan arunakaparuw puriñäni, Diosan arunakapaw importante, importante, pero janir ukar purkasaxa, munapuniraktanwa Diosaruxa q'uchumpi arumpt'añaraki mä q'uchumpi aka radiotpacha. A ver, jilata técnico, uskt'awayasma mä alabanza, mä yupaychäwi, mä q'uchu. Diosax q'uchunak taypin jakasirakixa. Ukhamaxa, akaxay mä suma yupaychäwi, ukampi yupaycht'awayañäni alaxpacha Dios Awkiru. Cristo Jesús qhispista wiñayaw juman jaka. Wilan wartatam laykukiw wiñay jakas katuqa. Gloria, gloria, qhispiri, gloria, gloria, Jesusa. Wilam layku q'umachata, gloria, gloria, Jesusa. Walja maraw sarnaqaway munasiñamatjaya. Khuyapayist uka layku Tatay sumankan jikxa. Gloria, gloria, qhispiri, gloria, gloria, Jesusa. Wilam layku q'umachata, gloria, gloria, Jesusa. Walja maraw sarnaqawayta, Diosan arunakap jan yatisin, Jesucristo munasiñ arumpi jawsita. Jesucristo jiwas layku cruzan t'akhisiway. Gloria, gloria, qhispiyiri. Jesucristo jiwas layku cruzan t'akhisiwayi. Jupaw nayar imitanix kusisiñapan phuqt'at. Gloria, gloria, qhispiri, gloria, gloria, Jesusa. Wilap layku q'umachatat, gloria, gloria, Jesusa. Diosax bendispan uka yupaychäwi q'uchuru, taqi q'uchunakax Diosatakiwa. Gloria, gloria. Alaxpach suma Awkiru. Jay ukhamawa. Diosarux yupaycht'ataraki, taqi glorias jupatakiwa. Jisa, munat jila, munat kullaka. Taqi q'uchunakax jupatakiwa. Uka q'uchumpiw jiwasax Diosarux makhataraktanxa. Alaxpachanxa angelanakaw q'uchupxi. Jupanakax uruy arumaw q'uchupxi, jan qarjasisa. Diosan wawanakapax aka uraqin utjarakstanxaya, taqi Diosan wawanakapaw yupaychañasaxa. Maski aymar laxratsa, castellan laxratsa, qhichwa laxratsa, kuna laxray Diosax churchistu, taqi laxranakas Diosankiwa. Wakisiw Diosax yupaychatañapa. Jamach'inakas wali alwatxay Diosarux yupaychapxchixa. Thayas yupaychi, intis yupaychi, warawaranakas yupaychi, phaxsis yupaychi. Jach'a lamar qutanakas yast qhututipxi, yupaychapxi. Jaqikiw armasi Diosatxa. Ukhamax kalwatanxa Diosax bendispan. Jichhasti Diosan arunakaparuwa puriñäni, Santa Biblia, Santa Biblia, Diosan Santo Librop apst'asiwayañäni. Ukatsti jist'art'asiñäni wali uñt'ata versiculonaka. San Lucas qillqatat liyt'asiwayañäni. Akham sasaw Diosan arunakapax jikxatasi qillqt'ata San Lucas capítulos 2. San Lucas capítulo 2. Ukaw jitata liyt'asiwayañäni mä qawqha versiculonaka. Sasaw si, Diosan arunakapax. A ver, Jumanakaw liyt'apxäta taqpach capítulo 2 de San Lucas. Anutt'asipxam, anutt'asipxam. Nayasti solamente partes importantes liyt'anïxa castellan laxrana. Akham sasaw qillqt'ata yusan arunakapaxa. A ver, versículos 7 ukawjatha. Y parió a su hijo primogénito, le envolvió en pañales, acostóle en un pesebre, porque no había lugar para ellos en el mesón. Y había pastores en la misma tierra que velaban y guardaban las vigilias de la noche sobre su ganado. Y aquel ángel del Señor vino sobre ellos, y la claridad de Dios los cercó de resplandor, y tuvieron gran temor. Mas el ángel le dijo: "No temáis, porque aquí os doy nuevas de gran gozo que será para todo el pueblo, que hoy ha nacido en la ciudad de David un Salvador, que es Cristo el Señor. Y esto os será por señal: y hallaréis al niño envuelto en pañales, echado en un pesebre". El ángel, una multitud de los ejércitos celestiales que alababan a Dios y decían: "Gloria en las alturas, a Dios en la tierra, paz, buena voluntad para con los hombres. Gloria a Dios". Y aconteció que como los ángeles se fueron de ellos al cielo, los pastores dijeron unos a otros: "Pasemos pues hasta Belén y veamos esto que ha sucedido, que el Señor nos ha manifestado". Y vinieron apriesa y hallaron a María, a José y al niño acostado en el pesebre. Gloria a Dios. Dios bendispan, ukaw ukhamaw liyt'asiwayañäni Diosana suma musq'a arunakapa. Diosay bendispan, kunja kusiñas Diosana arunakap liyt'asiñax. Kunja sumas Diosana arunakapa parlt'asiñax. Munata jila, munata kullaka, khitinakatix aka alwatax niya ist'apxta aka Radio Tercer Éxodo, jumanakan jilatama hermano Lino. Siemprepuni apantanx Diosana arunakapa, sapa sabadonaka, aymar lax parlt'asirinaka, aymar laxratha. Jisa, uka laxraxay Diosax churchistuxa. Aymar laxran yuriwaytanxa aka janchinxa. Entonces, janiw armasksnati taqi aymar laxra parlt'asiri Diosan markapa. Diferente lugaranakana, más que todo aka departamento de La Paz. Jisa, Diosax ukham wakichi aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, YouTube, Face, taqi uka plataformas uksa tuqi. Jisa, khitinakatix ist'apxtax, mayampis mayampisa arumt'anipxsmawa. Ukhamax kawkir qillqatanakatix liyt'astanxa, uka qillqatanakax aka Diosan libropan registratawa. Jisa. Y taqiniw liyt'apxaraki aka qillqatanakax. Pastoranakasa, diacononakasa, ukhamaraki creyentenakasa, tanto chacha, tanto warmi, waynanakas, tawaqunakasa, aun todavía wawanaka, jupanakas liyt'apxarakiw, cuántas veces, cuántas veces. Ukhamarakiw jumas jilata, liyt'araktax, markt'ataw Bibliamanx, jumax liyt'awaytaw cuántas veces. Ve, ukampisa, qawqha kutis, qawqha kutis liyt'asiñäni, pachpa arunaka, Diosan arunakapax bendicionakipuniskiwa. Porque Diosan arunakapax jan tukuskiri, jalsu umar uñtatawa. Jalsu uma, jalsu umax yasta phullulliski. Jalsu umax suma wallaqiski. Jan tukuskayapuni. ¿No? Jay ukar uñtataw kasi Diosan arunakapax. Jan tukuskiri. Wiñaya musq'a. Wiñaya ch'amani. O wiñaya bendición. Jisa. Kunalaykutix aka qillqatanakax pachpa Diosäkaspasa, jay ukar uñtatarakiw. Ve, ukhampa aka tiempon Diosan profetapax jiwasanakarux uñacht'ayistu, qhanañchistu, Dios en forma de letra. Nusparkañaw janicha. Jis jiwasax Santa Biblia uñxattanxa, yasta, ch'iyar letran phuqhantata. Janis kuna valoranïkaspa ukhama. Pero sin embargo, pachpa Diosäkaspas ukhamawa. Ukatwa sataxa qullan libro, castellanonxa Santa Biblia, jisa. Ukhamaxa, kawkir textonaktix liyt'astanxa, uka tuqit parlt'asiwayañäni. Porque yasta aka urunakaxa, aka semananakaxa, aka mundo enterona, siemprepuniw arsuta mä aru, mä aru utji ukaxa, Navidad, Navidad. Ve? Ukax taqin suyatapini. Wawanakans más que todo. Ve? Navidad. Uka tuqit ukhamax mä juk'a parlt'asiwayañän aka alwatan. Jichhaxa Navidad, ukax castellan aru ukax sañ munixa, yuriwi, yuriwi, nacimiento. Ve, Jesucriston yuriwipa, nacimientopa. Ukaw sañ munix Navidad. Jisa. Wali ukax nusparkayawa. Jesucristo, alaxpacha, akapacha lurir Diosaxa, aka uraqir jutatapa, mä warmi, María sutini, jupana matrizapa, jupan purakapa, usatapa. Diosaxa mayt'askaspas ukham uka matriz. María warmin matrizap Diosax mayt'askaspas ukham, yast Diosax mayt'asiwayi. Uka María warmina purakapan formt'asiñataki, formt'asiñataki, munañap tuqi. Jisa. Virgen satawa nicha, virgen sañ munix jan chachamp llamkt'ata. Aunque jupax comprometitanwa José jupampi casarasiñataki. Pero José jupasti janiw llamkt'känti, jupax mä santo jaqin, mä santo chachanwa. Jay uka tiemponwa María juparux Diosan angelapax Gabriel ukax jikxati. Ve, mä jach'a arumtäwimpi. Ve, entonces, phuqasiñapänwa, phuqasiñapänwa kuntix profeta Isaías, kha Antiguo Testamentonx, capítulo 7, capítulo 9, ukanakanx parlchistu, de que yuriñapawa mä warmi tuqi, mä wawa. Khitits parlaskanx, ukax Jesucristo, Mesías, Diosan primera vez aka uraqiru jutañapxatha. Diosan primera vez nayrïri kutina aka uraqiru Diosax jutañapxatha. Wal walist'am jila kullaka. Alaxpacha akapach luriri suma Dios awkixa, jach'a Diosäkäsina, jupax tukt'awayatayna mä jisk'a asu wawaru. Wali nusparkayaw uka partix. Mä jisk'a asu wawaru jupax tukt'awayix. Ve? Mä warmin purakap mayt'asi, Diosax mayt'asi. Ukat ukawjan jupax formt'asi, ch'amap tuqi, munañap tuqi. Ve, janiw jupax wachuq tuq jutkiti. Jupax ch'amap tuqi, munañap tuqiwa, jupax mä milagro, mä milagro uñtat. phurmt'asiwayi María warmin purakapana. Jay ukat Señor Jesucristox aka uraqir jutawayk ukkhax janiw Josean wilapäkis ni Marían wilapäkisa. Jan ukax jupapachpawa qullana, qullana Dios ch'amap tuqi phurmt'asi. Ve, kunja ukax nusparkañas. Navidad, uksañ munix Jesucristona yuriwipa. Alaxpacha akapacha lurt'iri Diosana mä wawaru tukt'atapa, mä warmin purakap tuqi jutasina. Belén sata, Belén, mä jisk'a marka, mä jisk'a marka. Jan yäqat. Ve, mä jisk'itaki ukax. Janiw ancha ukax yäqatäkänti khaya urunakanxa. Cristox yurkän uka tiemponakanxa, mä jisk'a markakïn ukax Belén. Ukat khursurux wali jach'a markanakaw utjänxa. Pero Diosax uka jisk'a markit ajllisitaynx yuriñatakx. Kunja ukax nusparkañas. Diosax ukham jisk'ayänakak ajllisi. Jaqix jach'anak, jach'anak uñtarakix, ¿no? Jach'anak. Pero Diosaxa jisk'aru, jisk'arukipini. Ukhamaw Diosana programapax. Ukhamawa Diosana arupanx qillqat. Pequeña Belén, ¿sí o no? Mateo capítulo 2. Ukaw jan yuriñapax. Bueno, ichaxa aka alwatanx liyt'asiwaytan kunjamas José, María jupanakaxa censo, censo, ukax padronamiento, ukax mä censo utjänx uka urunakanxa. Jisa, Augusto César ukaw decretanx taqi jaqix jakthapitañapa, jakthapitañapa. Más que todo judionaka, ¿no? Ukatwa José Mariampixa, jupanakax Davidan markapa, ukax jupanakaxa Belén, jay uka lugaran yuriripxän, ukat ukkharu jakhuyasirix sarapxañapänwa, ¿no? Kawjaru. Jay uka uransti yasta Mariax usuraqïxänwa, y wawachasiñ urawa yasta purinxän jupatakix. Ukatwa jupax Belén markaru jakt'ayasiri, censo ukar sarkasinxa, yasta parto dolor ukax waytawayxi, ukatwa ichax Belén markana yasta jupax wawachasxañapa, María, Joseampi junto, thaqtapxän alojamientos, maternidades, hospitales, clínicas. Janiw utjkänti jupatakix. Taqiw ocupatana, taqiw ocupatana. Janiw maternidadas utjkänti, ni clínicas utjkänti. Janiw hospitalas utjkänti, ni siquiera mä utakis utjkänti, kawkhana María jupax, ve, ususiñapa, wawachasiñapa, uka Jesús wawaru, ve, kunja ukawjax nusparkañas. No había mesón, siw uka liyt'awaytanxa. Janiw utjkänti qurpachasiñax. Taqiw ocupatänxa. A veces aka partix wali entiendeñaw wakisi. Taqipuniw ocupatax, janipuniw Diosatakix lugarax utjkiti. Munata radio isch'ukiri, Diosatakix utjaskit lugar jumana. Utaman utjiti, chuymaman utjiti lugar, jakawiman utjiti Diosataki. Aka tiemponx taqiw, taqiw ocupatax, janiw Diosataki utjkit lugar, janiw Diosatakix utjkit tiempo. Janiw utjkit Diosatakix chuymax. Eso sí, yaqha yänakatakix, aka mundo yänakataki. Ve, utjiw lugar. Ves, utjiwa, utjiwa tiempo, umañataki, machañataki, thuqhuñataki, taqikunataki utjiw tiempo. Pero Diosatakix janiw utjkit tiempo, janiw utjkit lugar. Ukapuniw qalltän, janipuniw Diosatakix utjkänti. Qurpachasiñ utax kawkhar yuriñatakis. Ve, ukax repetisiw sapa tiempo, sapa tiempo. A veces todavía aka tiemponakan, iglesianakan janiw utjkit lugar Diosatakix. Wali jisk'itakiw tiempox. Jisa. Kunja llakisiñas ukax. Ukhamaraki jaqinakan chuymapan janiw utjkiti lugar Diosatakixa. Ni chachan ni warmin lugarapax utjkiti chuymanakapanx Diosataki. Ve, ukat khursurux taqikunataki utji tiempox, taqikunataki utji lugar, pero menos Diosatakix. Kunjamaskis munat amigo, munat jila, utjaskit lugar Diosatakixa, utamana, tiempo, cultur sarañataki, Biblia liyt'añataki, oración lurañataki, utjaskit lugar, utjaskit lugar Diosatakixa. Ve, chuymax listukiti, Diosax ukan qamasiñapataki. Jan ukax janikich utji khä tiemponjama. Ve, Cristox yuriñatak uksaks thaqtänxa, pero mä utar liqt'än, mä utar liqt'än, mä maternidadar sañäni, mä hospitalaru, mä clinicaru, janiw utjkän ni kawkhan lugar. O ukapachpakiw aka tiemponxa, Apocalipsis capítulo 3, ukan Diosax six, akaxay nayax punkunkaskta, liqt'askta, liqt'askta, pero taqi utaw parece que ocupatjam, taqi punkuw wali jist'antat, taqi punkuw wali llawthapit, taqi chuymaw llawintat, ocupat, janiw utjkit lugar Diosataki. Kunja llakisiñas. Ve, pachpakiw historiax repetisiski. Jay ukatpï Diosax uywa manq'añawjan, corralan, pesebre sataxa, ukax kawkhankitix animalanakax, ovejas ukankask, wakas ukankask, asnitos ukankask, ve, ukaw uywa manq'añ pesebre, wanu q'aphiki, wanu q'aphiki, ve, ukawjanakiw alaxpach Dios Awkix qillqatarjam, mä warmin purakaptuq yuriway. Yuriway. Yast. O kunja, kunja ukax llakiskayas maysatx. Y maysatx nusparkayaraki. Kunjamaraki alaxpach akapach luriri, riyin riyipa. Primir jutawipan aka uraqir jutk ukhasti. Uywa manq'añawjana pesebre lugarankisti yurispasti. Jupax wali katuqatañapächïnxay. Wali jach'a hospitalan yurispänxa. Wali suma clinican. Ve, wali suma parteronakaw atendiñapänxa, nicha. Pero janiw jaqix munkänti kuns yatiñ Cristotxa. Janiw jaqix munkänti uka tiemponxa. Ni pastoranakas, ni sacerdotenakas, ni reyinakas, ni khitis. Janiw munkänti yatiñ kuns Cristotxa. Aunque jupanakax yatipxänwa Biblia, yatipxän Diosan arupatxa de tapa a tapa, yatipxän tunka kamachinaka, yatipxänwa que Mesías ukax jutañapa, yatipxänwa profeta Isaiasax yasta parlxän profetanakaxa que Cristo jutani, mä warmiwa wawachasini, mä yuqallwawa, Emanuel satäniwa, Dios con nosotros, ve, yatisipkän jupanakaxa. Ve, uka tiempo pastoranakax, uka tiempo evangelistanak, uka tiempo sacerdotes jach'a, intérpretes de la ley, yatipxän taqi ukanaka. Pero sin embargo, kunapachatix qillqatanakax phuqasxän, kunapachatix horaxäna, tiempoxäna. Janiw jupanakax ni kuns amuyxapxänti, ikirasipkänwa. Ikirasipkän jupanakax. Ve, ukaw jach'a llakisiñax. Jisa. Akanx liyt'atanwa solamente uywa awatirinaka. Uywa awatirinaka, khitinakatix ovejanakampi yasta uka qullunakan. Jupanakax yasta vigilasipkän. Jani kuna uka monte anunakas, uka pampa anunakas, uka qamaqinakas, uywanakaru manq'antañapataki. Jupanakax vigilasipkän, pastores, awatirinaka. Ukanakaru Diosax yatiyan uka suma noticia. Uka suma kusiskay noticia. Kunans uka kusiskay noticiax? K'uchisiña. Ve, noticia. Buenas nuevas. Kuna noticians ukax? De que alaxpach akapach lurt'iri Dios Jupawa mä wawar tukt'at yurïna Belén markana. Oh, gloria a Dios. Gloria al Señor. Jisa. Akan Bibliax siwa. Lucas 2, versículos 9. Y aquí el ángel del Señor vino sobre ellos. ¿Sobre quiénes? Sobre pastores. ¿Ve? Y la claridad de Dios los cercó de resplandor y tuvieron gran temor. Mas el ángel les dijo: "No temáis, porque aquí os doy nuevas de gran gozo". ¿Ve? Mä jach'a kusiskay noticia jumanakaru awisapxama, yatiyapxama, jan jumanakax sustjasipxamti awatirinaka. O, kunans uka jach'a noticiax, kusiskay noticiax. Versículos 11 ukanx siwa: Que os ha nacido hoy en la ciudad de David un Salvador, que es Cristo el Señor. O, ukha suma noticiasti. Ukha suma yatiyäwisti. Kunja, kunja kusisiñapachans uka awatirinakatakixa. Jesucristox yurkänxa uka arumanxa. Uywa awatirinaka. Jupanakax tal vez ch'uspanakas warkunt'at. Uka arumax jupanakax vigilasipkän. Uywanakapax sumakïñapataki. Jupanakax mä vigilia, janiw anchhis ikthapipkänti. Uksat aksat yast muyupayasipkän uywanakaparu, suma uñjasipkäna. Ukhamaru angelax. Ángel ukax sañ muniwa mä mensajero. Mä mensaje luqtaskänxa uka awatirinakaru. Ve, Criston naciwipat, Navidad ukat. Ve, kunja kusisiñas ukax. Uka awatirinakax, uka uywa awatirinakax. Wal, wal ist'am, munat jila, munat jila, munat kullaka, munat amigo. Criston nacimientopatx. Khitinakas nayraqatx yatiyäwi. Cristox aka uraqin yuritapa. Khitinakas nayraqatx ist'apxän uka noticia. Qillqatanakax siwa uywa awatirinaka. Pastores, uywa awatirinaka. Khitinakatix ovejampi. Uka qullun. Ve? Kunja, kunja ukax nusparkayas. Kawkhankpachan sacerdotenakax uka tiemponxa. Anasas, Caifasas kawkhankpachans. Uka jach'a intérpretes de la ley ukanakax kawkhankpachans, jupanakayasta qhurqhun qhurqhun ikt'asikpachanxa. Utanakapan. Ni kuns yatipkänti. Inamayaw jupanakax 10 mandamientos yatipxän. Inamayaw jupanakax Biblia tapa tapa yatipxänxa. Inamayaw jupanakax Mesiasarus suyapxänxa. Ni kuns jupanakax yatipkänti. Ve? Ni kuna. Jichhürux ukhamaw ikiraski. Aunque pastoraskpas, aunque teólogoskpas, qawqha, qawqha tituloniskpas, lo mismokiw jichha tiempox ikirasipki. Ve, jupanakax. Porque Diosax sapa tiemponwa luri algo, según qillqataparjama, programaparjama, planoparjama. Kuns Diosax aka tiempon luraski. Aka tiemponx Diosax phuqaskiwa, Malaquías capítulo 4, versículo 5. Kunas uka lugaranx profeciax, kunas qillqata. Diosax aka tiemponx phuqaskiwa, Apocalipsis capítulo 10, versículo 7. Kunas ukawjanx qillqata. Ukawjanx qillqatarakisa paqallqu angelata. Malaquías libronx qillqatarakisa mä profetata, mä profeta Elías jutañapata. ¿Sí? San Lucas 17:30. Kunas ukan profeciaxa. Oh, hijo del hombre, hijo del hombre, kunjamas uñstaniñapa. Kuna tiempons uñstaniñapa. Hijo del hombre ukax sañ muni mä profeta. Ve, uka qillqatanakaw phuqhas aka tiemponxa. Khitis ukanak uñji. Khitis ukanak ist'i. Khä tiemponjamaraki Jesucriston nacimipata uka jach'a noticia, uka jach'a mensaje khitinaks ist'apxänxa. Mä jisk'a jan yäqat chachanaka. Uywa awatirinaka. Uywamp chik. Yast urus arumaspanakax vigilasipki, janiw sums ikipkiti. Jupanakaru Diosan angelapax yatiyi Jesucriston nacimientopata. Ve, Navidad. Jichhürux ukaw aka uraqpachanx, aka phaxsin amtapx. Pero ist'am munat jila, munat amigo. Jesucriston nacimientopax janiw diciembre phaxsinkiti. Ni 25 de diciembre, ni 24, ni ukankis Diosan nacimientopax. Uka fechanakaxa Roma markanx intiruwa yupaychapxirïna. Intiruw wali jupanakax k'achachapxirïna, jach'añchapxirïna. Ve, mä adoración pagana. Jichha ukpï cambiapxataynax. Ukpï cambiapxataynax Jesucriston nacimientopäkaspas ukhama. Yasta calendarionakar uskuntat ukaw jiwarsarux q'al uraqpacharux juykhuntaystunx. Navidad, como Criston nacimipax chiqpachas diciembre phaxsinkaspa uka 24, 25 ukankaspas ukham. Janiw, janiw ukhamäkataynti. Jesucristox mä corderjamax abril phaxsin yuritaynaxa. Jisa. Ukat Jesucristox abril phaxsin janchin jakañ churasiraki. Aka uraqina, juchara jaqinakana, juchanakapa q'umachañatak wilaps wartasi abril phaxsina. Ve? Ukampis, janiwa tanto importantïkaspati, tal vez fechasa, phaxsinakasa, pero importante, lo importantex kunasa, Criston akapacharu jutatapa. Alaxpach akapacha lurt'iri, riyin riyipar akapachar jutatapa. Nayriri jutawipana mä warmin purakap tuqi, mä jisk'a markana, Belén ukan jupax yuritapa, mä cualquier wawjama, kunataki. Yuriwipa wali importante, kunataki. O juman nayana qhispiyatañasataki. Jucharar jaqixa, juchapatha, uka Cristona vilapampi jariqatañapataki, porque Cristox jutiw aka uraqiruxa mä sacrificio, vidapa churasiri, cruzana jiwiri, sacrificio luqtasiri, taqi jucharara raza humana, jupanakaru, o salvación churañataki. Ukathaw sataxa, aka angelax awatirinakaru yatiyixa. Palabrax akham siw, versículos 11nxa. Lucas 2, versículos 11. Ukawjanxa siwa. A ver. Versículos 10 ukankataynawa. Mas el ángel les dijo: "No temáis, porque he aquí os doy nuevas de gran gozo, de gran gozo, que será para todo el pueblo". Navidad ukax wali jach'a kusisiñapuniwa. Jesucristona yuriwipaxa wali jach'a kusisiñapuniwa. Janitix Navidad utjkasapanxa, o janiw jucharar jaqitakix utjkasapanti perdón. Janiw utjkasapanti qhispiyasiña. Sitixan Navidad ukax utjkasapanxa, Jesucristoxan yurkasapanxa, Janiw utjkasapanti salvación, wiñay jakaña. Janiw utjkasapanti machaqa cuerpo creyentenakataki. Janiw utjkasapanti, janiw utjkasapanti taqi ukanaka. Janiw utjkasapanti cena de las bodas del Cordero. ¿Ve? Pero gracias a Navidad, Criston yuriwipa, nacimientopa, o uywa manq'añaw jans yurchi, pero ukaw jach'a kusisiñax, Cristox jutatap aka uraqiru. Nayriri vez, nayriri kutina. Nayriri kutin, kunarus jutatayna. Jupax sacrificio luqtasiri Calvario cruzana. Vidapa churasiri. Juma layku jiwañataki. Juman jucham layku jiwañataki. Nayan juchax layku jiwañataki. Qhispiyatañasataki. Ukataynaw gran gozo, ukataynaw jach'a kusisiña. Pero jichhax uka noticiax khitis katuqatayn, khitisa? Awatirinaka, awatirinaka. Uka tal vez ignorante jaqinak, tal vez jan sum liyt'asiñs yatkchit, tal vez jan sum uka 10 kamachs yatkchit ukakam, tal vez jan Bibliats yatkchint uka tiempo. ¿Ve? Pero uka tiempo, uka nayriri jutawipan, Cristox yurkan uka tiempon, creyentenak Diosar suyapkan, khitinakatix 10 kamachinaks yatipkan, khitinakatix yast leyes imapkan celosamente. ¿Ve? Uka sacerdotenak. Ukanakasti, jupanakax yasta ikirasipkan, uka arumax ikirasipkan, qhurqhun, qhurqhun yasta ikirasipkan. Uka pastoranakax, uka evangelistanakax, uka Diosan arupat yatirinakax q'al ikirasipkan jupanakax. Ni kuns uñjapkan, ni kuna noticia ist'apkan, ni angelax siquiera jupanakarus awiskan, Diosan mensajeropax. Diosan mensajeropax yatiyaskan ignorante jaqinakar. Uka campesinonakar uywampi jakapkix ukanakaru yatiyaskan. Uka jach'a noticia, uka kusiskay noticia, que Diosaxa yuritapa, Belén jisk'a markan, uywa manq'añawjan, gloria a Dios, gloria a Dios. ¿Ve? Ukhamwa Diosax uka jach'a intelecto, teólogos uka tiempon chachanakatxa ch'usarst'ay. Ch'usarst'ay. ¿Ve? Kimsa Reyes Magos ukanakaw purinina, inti jalsu tuqit. A ver, a ver, liyt'awayañäni. Mateos, capítulo 2, Evangelio de Mateo. Kamsis ukawjanxa. Akhamaw qillqatanakanx qillqt'ata. Mateo capítulo 2, versículos 1 ukanx siw castellanonxa. Y como fue nacido Jesús en Belén de Judá, en días del rey Herodes. Ah, Herodesan urunakapan yuritaynaxa nicha. Y aquí unos magos vinieron del oriente a Jerusalén, diciendo: ¿Dónde está el rey de los judíos? ¿Dónde está el rey de los judíos que ha nacido? Porque su estrella hemos visto en el oriente y venimos a adorarle. Bueno, akax yaqha noticia, ¿no? Uka kimsa amawt'a jaqinakax, Reyes Magos sat. ¿Kunas uka Reyes Magos ukax? Aka chachanakaxa alaxpachanak, kha alaxpach uka cielo, uka warawaranak jupanakaxa uñch'ukipxirïtayna, warawaranaka. Castellano sata estrellas, ¿no? Warawara. Aka kimsa Reyes Magos ukanakaxa creyentenakanwa. Ukanakanx, jupanakanx utjan mä talento. Diosaw churana uka talento. Jupanakaxa churatanu mä don, mä regalo Dios tuqit, mä inteligencia, mä sabiduría. Jupanakaxa liyipxañapatak uka warawaranak. Kunjamas uka warawaranakax unxt. Ukat jupanakax ukanak descifrapxänwa. Ukaw sataxa magos, reyes magos. Jupanakax uka jach'a maquinanakapampi, uka jach'a telescopios ukanakamp uñch'ukipxän sapa arum alaxpachanak kunjams warawaranakax unxtaski, kamachaskis, kamsañs muni. Jupanakax uñjapxataynaw kimsa warawaranak mayacht'asiskiri. Kimsa warawaranakax mayaruw tukun, ukat wali jach'apuniw qhantxänxa. Entonces jupanakax descifrapxän, porque jupanakax churatän Dios tuqit uka sabiduría. Kunapachatix jupanakax uñjapxänxa uka jach'a constelación, castellano sataw constelación, kimsa warawaranakaw mayachasinxa, ukat wali jach'a qhanatatänxa uka warawarax. Ukat jupanakax yatipxän que aka uraqin Jerusalén, ve, ukanx mä reyiw yuri. Yatipxän jupanakax mä reyiw yuri, nace. Nusparkañaxaya. Ni khitiw jan yatkän, pero uka kimsa amawt'akinakaw yatin. Pastoranakaw yatin. Awatirinak, uywampi, campesin jaqinakaw yatin, Criston yuriwipat. Navidad ukat parlt'asipksmax. Pero janiw naxa diciembre phaxsit, 25 de diciembret parlapksnat, porque janiw ukäkit Diosan yuriwipax, uka phaxsinkis, ni uka fechankisa. Abril phaxsinwa Diosax yuriwayix como mä cordero. Gloria a Dios. Pero sin embargo, sitix aka uraqpachan amtaschix diciembre phaxsinxa, entonces wakisirakiw qhanañchañ kunakitix verdad uka. Claro, utjiwa, Diosax yuriwa. Pero janiw uka phaxsin ni uka fechana. Ve, pero utjiw mä Navidad, ukaw importante. Entonces, Diosan yuriwipatsti, nacimientopatsti, Navidad ukatsti, khitirak yatinsti, khitirak uñjansti. O solamente uka kimsa amawt'a jaqinaka, ukhamaraki uywa awatirinak, ukanakakiw yatinxa. Diosax uka chachanakaru ajllisina, uñjapxañapataki, yatipxañapataki. Janiw Diosax uka tiempo teólogos jaqinakaru, janiw uka tiempo intérpretes de la ley uka chachanakaru, janiw Anás, janiw Caifás uka sacerdotenakaru. Diosax ukanakarux p'iqipat pasanxa. Inamayaw jupanakax yatipxänxa Santa Biblia, leyes, intérpretes, jupanakax inamayäpxänwa, titulon, tituloni. Ni ukanakax kunatakis sirukänti. Diosax ajllisinwa, khitirutix munkän uka. Ukat Romanos libronx sixa, no es del quien corre ni del quien quiere, sino de que Dios tiene misericordia. Janiw khititix munki uka thäkis, ni khititix jalki uka thäkis, jan ukax khitirutix Diosax munki khuyapt'ayasiña, ukathaw. Gloria a Dios. Ukaw repetis sapa tiemponsa. Ukhamax aka reyinakax purintanïn jichhax Jerusalén markaru. Jupanakax ukat jiskt'asipxän, khitirus jiskt'apxänxa. Jupanakax jiskt'apxän rey Herodesaru. Herodes ukawa reyïskän Jerusalén markanxa. Reyisti markpachax jupax apnaqchinxa. Ve, judionakarusa taqi, yasta uka romanonakarusa yasta jupax apnaqanxa. Rey. Jupax ni kuns yatkänti Criston yuriwipatxa. Absolutamente nada. Inaw jupax reyïskän. Jichhürux ukhamaw taqi reyinakas, taqi presidentenak ni kun jan yatkiti. Kuntix Diosax aka tiempon phuqhaski. Malaquías 4:5, Apocalipsis 10:7, Lucas 17:30. Ve, Mateos 17:11, uka qillqatanakax phuqhasiski aka tiempona. Diosax phuqhaski, ni ukatx khits yatkiti, ni khits parlkit ukakama. Kunja llakiskayasa. Entonces, aka rey, aka kimsa magonakaxa Jerusalenar purintan, ukat según aka qillqatanx sixa, ¿dónde está el rey de los judíos que ha nacido? Porque su estrella hemos visto y venimos a adorarle del oriente. O perdón, hemos visto en el oriente y venimos a adorarle. Aka kimsa amawt'a chachanakaxa Jerusalenar purintanipxi, ukat exactamente khitin palacioparus purixa, rey Herodesan palaciopar, ukat reyru yasta, jupanakax jiskhintapxi. Rey Herodes, jumastaxay jach'a reyix aka uraqpach apnaqstaxa, aka Jerusalenanxa. Nanakax jutawayapxtwa, jayat nanakax jutapxtwa aka Jerusalenaru. Mä warawararu arkanipxtwa. Kha inti jalsu tuqit. Ve, kawkhankis judionakan reypax, kawkhans yuri. Porque warawarapwa nanakax uñjapxt, uka warawarax jutiwa aka Jerusalenaru, yast purintani. Jumax reyjamax yatipunpachätaxay kawkhans yuri. Kuna lugarankis nanakax regalonakas apt'ataw jutapxt yupaychiri uka judionakan reyparu. Herodesarux jiskhintapx. Ve? Herodesax ni kuns yatkänti. Ukkhaw Herodesax yast ñik'utanak sayarayasiskän. Ukhawpax yast t'isktasktan, samkatjam, ikitjam, samkatjam yast sartaskän. Kuna kawki? Nayastxay reyix ukat yaqha reyst utjaspatist jupax chuymapan piensi. Ukhawpax sustjasiski. Ve, ukat disimuladamente, disimuladamente. Jupax yast uka reynaka, uka kimsa reyes magos ukanakampix parli. Tal vez escritoriopan, oficinapan. Yast jiskhiq. Pero chuymapanx yasta niyaw amtxi. Sitix yaqha rey utjchix ukar jiwayxañataki. Kunja llakiskañas. O jichhürux ukhamaw. Reyeskpas. Jach'a teólogo chachaskpas. Pastoraskpas, khitiskpas. Waljaniw jan yatkiti kuntix Diosax aka tiemponx luraski, pero aka tiemponxa payiri kutt'aniñapataki, payiri jutawipataki, pero kha tiemponxa nayriri, nayriri Diosan jutawipa. Diosax yast uraqxanqxan. Diosax yast purintanxanu. Mesiasax uraqxanqxanu. De acuerdo qillqatanakaru. Kuntix Isaías profetas profetizanin, kin yuriñapa mä warmin purakaptuqi. Mä wawa. Sutincht'atañapatak Emanuel, Dios con nosotros. Ukx yatipxan taqi sacerdotes, yatipxan taqi escribas de la ley. Pero janiy yatxapxänti, kunapachas phuqasxäna. Phuqasxän ukkha jupanaka ikirasipkänu. Solamente awatirinakaw, awatirinakaw yatipxänxa. Uka campesino uywamp sarnaqirinaka, uka magunak, ukanakaw yatipxänxa. Uka magunakaw uñjapxänxa, uka jach'a warawars, constelación de tres estrellas, ve. Ukax mayar tukt'atap, ukax sañ munanwa ki mä reyiw yuri uraqxana. Khitiskans uka reyixa, Jesucristo, Jesucristo. Reyins reyipa, ukaw yasta, mä warmin purakaptuqi, Belén markana, uywa manq'añawjan yurïna. Pero uka tiempo, uka tiempo creyentenakasti, uka tiempo pastoranakasti, uka tiempo teólogos, intérpretes de la ley, sacerdotes, reyes. Ve, jupanakax ni kuns yatipkänti ukatxa. Ukhamaw Diosax ch'usarst'ayana. Claro, suyasipkänwa, Mesiasaw jutani. Mesiasaw jutani. Ve. Suyasipkän taqini. Jichhas ukhamaw suyasipki. Diosaw jutani payir kuti juta kutt'anini, suyasipkiw, pero suyapxiw maneraparu. Maneraparu suyapxi jaqix. Pastoranakas maneraparu suyapxi. Teólogonakas maneraparu suyapxi. Pero Diosax jutarakiw maneraparu. Programaparu. Qillqataparjama. Ve? Jisa. Yasta. Payir Diosan jutawipax aka uraqxankiw niya. Kunjamas primero jutawipanx Diosax alaxpachan uñist'ayänx señal, kunans ukaxa warawara, warawaraw k'ajtänxa. Uksti uka kimsa reyes magos ukanakakiw uñjapxänxa, liyt'apxänxa ki aka uraqxar yast yurxatapa, reyin reyipax. Jichhürux qillqatanakax alaxpachankarakiwa. Phaxsinkiwa, intinkiwa. Diosax uñacht'ayaski señalanakapa. Janiw jichhürux ukx uñjañ puydipkiti, ni uñjapkisa. Solamente mä jisk'a jaqinaka. Tal vez mä ignorante jaqinakaw jichhürux uñji. Diosan payiri kutt'äwipax yasta, ni qalltasitapa, ni qalltasitapa, con voz de aclamación. Según Primera Tesalonicenses capítulo 4, versículo 16, ukarjama. El mismo Señor vendrá con voz de arcángel, con voz de mando. O perdón, con voz de aclamación, con voz de mando, voz de aclamación, luego con voz de arcángel, luego trompeta de Dios. Ve, descenderá del cielo. Kunas ukax? Aclamación, mä paso. Arcángel, yaqha paso. Trompeta de Dios, yaqha paso. Kimsa etapa. Diosan payiri kuti kutt'aniwipax. Yast niyaw qalltasiski, niyaw qalltasxi. Jichhüru jaqi ikiraskiw. Pastoranakas ikiraskiw. Pero Diosan payiri juti kutt'aniwipax yasta jutawipax qalltasxiw. Uñjtati, jila kullaka? Uka yatiyäwa jumanakarux yatiyasinipksna aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, Radio Red Wankani uksa tuqi. Kunjamas Diosan nayrïr jutawipatx ni khitiw jan yatkant suficiente. Awatirinakakiw yatipxänxa, tres reyes magos ukanakaw arkanipxän, ukanakaw alaxpachana Diosan yuriwipat jach'a uñanchäwi, uka warawara uñjapxänxa. Ukat jupanakax Jerusalenar purintanipxänxa. Herodes reyru siskhintapxänxa, kawkhankis reyina, uka reyin reyipan yuriwipax, warawarapaw uñjapxt alaxpachan jach'a uñanchäwipaw, ukat jutapxt nanakax yupaychiri. Ve? Resinaw rey Herodesax sustjasiskän, ñik'utanak sayarayasiskän. Ukat yast uka noticia yatisin rey Herodesax jichhakiw sustjasin, ukat yast jupax wali ratukiwa yasta ministronakaparu. Ucha, uka jach'a congresopar jawsthapïna. Ukhamaraki uka tiempo pastoranakaru yast sacerdotenakar jawsthapïna. Ve? Uksiw akanxa versículos 4 ukanxa, capítulo 2 de Mateo, versículo 4. Y convocado todos los príncipes de los sacerdotes, los escribas del pueblo, les preguntó. ¿Quién estaba preguntando? Herodes, ¿no? ¿Dónde había de nacer el Cristo? ¿Ve? Kunapachatix uka reyes magos ukanakax rey Herodesar jiskt'apxänxa, resinaw rey Herodesax unxtaskan. Resinaw jawsthapiskan uka teologonakar. Tituluni, tituluni uka jach'a principal. Dios tuqit yatxatat, khitinakati Biblia yatipxän, tunka kamachinaks yatipxän. Qillqirinak, uka intérpretes de la ley, ukanakar jawsthapïn, uksiw akanxa. Versículos 3 ukanxa, ve, oyendo esto, el rey Herodes se turbó, ukax wali sustjat. Kunjamarak yaqha reyista utjaspast, nayastxay, nayakistxay, wali sustjat. Ve, y toda Jerusalén con él, taqpach Jerusalén mark jupamp iwaluki, uka jach'a pastoranakas wali sustjat, ukat uka sacerdote, uka principales, teologonakas sustjat, kunjamarak yurispast. Sitix Diosax jutchix, Mesiasax jutchix, entonces uka jutaspaw Caifasan oficinapar, Anás ukan, uka jach'a pastoranakan oficinaparu jutaspax presentasir. Tal vez yurchispa jach'a maternidadan, uk piensapxän jupanakax. Pero sin embargo, Diosax uraqxan qhanu. Mä uywa manq'añaw jan. Jisk'a Belén markan, jan yäxkañaki. Yasta, wanuwan q'apki. Uka coralan, yasta. Diosax uraqxan uñstawayxän, primera venidapan. Aka teologonakast, aka pastoranakast, reyinakast, kuns yatipxänst. Jupanaka ikirasipkän. Resina jawsthapiskan, a ver, awisapxit siw akanx, uka teologonakar. Uk jiskt'ix akanx, ellos le dijeron, ukax jichhax teologonakax resinaw, rey Herodesan jiskt'aparux respuesta churapxi. En Belén de Judá, porque así está escrito por el profeta. Y tú, Betlehem o Belén de la tierra de Judá, no eres muy pequeña entre los príncipes de Judá, porque de ti saldrá un guiador que apacentará a mi pueblo Israel. Gloria a Dios, gloria a Dios. Diosax qillqatarjamaw juti. Qillqatarjamaw phuqhaski. Qillqatanakanx niyaw qillqt'ataxänx profeta Miqueas ukax niyaw capítulo 5, verso 2 ukanx parlanxänxa que Belén markanaw yuriñapa. Ukhamarjamaw Diosax phuqhaskänxa. Pero uka tiempo teologonakasti, uka tiempo pastoranakasti, uka tiempo sacerdotenakasti, jupanakax munänwa Diosax jutañapa manerapar. Kunjams jupanaka intintipx, kunjams jupanaka interpretapx qillqatanak manerapar. Kunjams escuelanakan yatiqapxi, uka institutonakapan, ukhamarjamaw jupanakax munapxän Diosax jutañapa. Janiw, janiw ukhamäkiti. Janiw Diosax jaqin maneraparu, ni khiti teologon maneraparu sutkaspati. Diosax jutaniw planoparjama, qillqataparjama, y qillqataparjamaw Diosax Navidad yuripan jupax yuriskäna. Ve, ukanak yatisipkänwa, pero sin embargo jupanakaxa ikirxapxänpi, juykhuxapxänwa, armasxapxänwa. Mä jach'a apostasía jupanakxarux purxänxa. Uka pachpakiw jichhürux repetisiski. Munat jila, munat kullaka, munat pastor, munata creyente masi, uka pachpakiw repetisiski. Diosax niyaw phuqas qillqatanakapa. Diosan uñanchäwinakax alaxpachan qhiwa, aka uraq qhan qhiwa, taqi periodiconakan qhiwa, que akaxiw tukuyax. Payiri kuti Diosan kutt'aniwipax niyaw qalltxi, niyaw qalltxi. Primera Tesalonicenses capítulos 4, verso 16, 17, uka qillqatanakax yasta, niyaw procesonqhi. Payiri kuti Diosan kutt'aniwipax. Niyaw Cristox noviap aptasir jutxi. Akatjamat jupax chhaqtayxani. Jisa, niyaw Diosax khitanxi, según Malaquías capítulo 4, versículo 5 ukarjamaxa al profeta Elías mensajero. Uka mensajex niyaw aka uraqpachan parlatäxi, kunayman laxratha. Taqi ukanak jumax ist'atätati, taqi ukanak yattati, munat jila, munat kullaka. Ukhamax aka alwatanxa, Navidad uka tuqit parlt'anipsmaxa. Navidad ukax sañ munixa, Jesucriston yuritap aka uraqxana. Diosax jutatapa como Mesías, como profeta, como Hijo del Hombre aka uraqxaru. Uka yuriwipatsti janiw khitis yatkänti uka tiemponxa. Solamente awatirinaka, solamente Reyes Magos ukanakaw yatipxän, uñjapxän. Uka awatirinakarux, pastoranakaru, Diosan mensajeropas angelas qhanañchän uka suma noticia. Aka tiemponx pachpakiskiwa. Waljaninakaw ikiraski, waljaninakaw yast juykhur tukuski, waljaninakaw ch'usarst'aski, pero Diosax phuqaskiwa payiri kuti kutt'aniwipa qillqatanaka. Ukhamaxa munat jila, munat kullaka. Navidadax utjiw. Diosax yuriwayiw. Pero janiw diciembre phaxsinakänti, ni 25 de diciembre ukankänsa. Pero eso sí, Diosax jutiw akapacharu sacrificio luqtasiri, juchara layku cruzan jiwiri, jucharanakax qhispiyatañasataki. Gloria a Dios. Ukax historiaxiw, ukax pasawayxiw, pero jichhax suyasktanwa payiri kuti Diosan jutawipa. Uka payiri kuti Diosan jutawipasti yasta niyaw qallti, niyaw proceso ukanki. Con voz de aclamación. Yasta ukxarusti jutañapa voz de arcángel, ukax voz de resurrección. Cristonkir jiwatanakaw jaktañapax. Uka urkam jakirinakasti transformatañaniw machaq cuerponi. Ukwa suyasktan Jesucriston iglesiapax, Diosan wawanakapax. Taqi akanakasti Diosaw aka tiempon revelan qhanañchani mensajerop tuqi, khitanitap tuqi, jilata William Branham Diosan profetapa. Ukwa qhanañchasktanxa. Diosay ukhamax bendispan uranakaw purini, inas uranakar takintawaystan ukhamaxa disculpa mayaraktanxa, qhipt'ataw mantantan, yast ukatsti aka uraskamaw parlt'anipxaraksmax. Navidad uka tuqit. Utjiw mä verdadero Navidad. Cristox yuriwayiw, uk sañ munixa. Pero janiwa aka phaxsin, janiwa uka fechan, jan ukasti abril phaxsin. Jisa. Diosax bendispanay ukhamaxa. Anchakit jumanakax captapkta, entiendipkta aka arunaka. Diosax bendispan, sasiw saniwayapxsna jumanakan jilatam hermano Lino, jutir programkamay. Diosampiki. Mä q'uchumpi tukt'aywayxañäni. Dios bendispan. Suma Beulah uraq, lichis misk'is jalaskiwa, suma panqarq'apkiri markawa, Diosana markapaxa. Aleluya. Churatapa uraqiru, askipuniw jutnaya. suyt'añasa, qullan ajayun achupawa. Jesusampis saraskakiwa, alaxpacha markaru puriñkama. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.